Bunoe rhot nah, lôn lakèe meu'ah cit. Na deuh su lôn keunan Teungku atau Teungku MD? Deuh, Yang Mulia, babandum rhot. Deuh, deuh, deuh. Kon hana peureulèe lé mukadimah, saleuem keulayi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejahtera bagi ureueng droeneuh mandum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, nyang tadiskusi malam nyoe, poin jih nakeuh, peujuangan Aceh Merdeka nyoe hana habéh-habéh keutika geutanyoe sigohlom tateumé peutrok bak Aceh Merdeka. Makna jih, nyoe tanggong jaweueb moral, tanggong jaweueb politik, tanggong jaweueb darah, tanggong jaweueb keuturonan. Nyoe nyang peureulèe taseuôn ramé-ramé teuh. Sabab han jeuet sidroe jih. Pakon, di ureueng chik nèk indatu geutanyoe ka geubuktikan, geutanyoe gohlom kan. Meuseu mantong tapeugah-peugah. Na nyang ka peubuet, na nyang gohlom, mantong nyoe kon saboh keuleumahan. Nyoe arti jih peureulèe konsolidasi, consolidation. Jadi keukuatan nyoe peureulèe. Keukuatan peue? Phon ilèe peureulèe keukuatan moral geutanyoe. Keukuatan spiritual geutanyoe, agama geutanyoe. Karena kan perjuangan di Aceh nyan adalah perjuangan peuwoe daulat Allah kan. Peureulèe moral, moral peue? Moral spiritual. Peureulèe moral agama yang berakhlakul karimah. Ilôn yakin dan percaya, pengalaman meuseu watèe takalon pakiban, hai mungkin ka lheueh, nyang ka lheueh jak, memang ka tateungoh peugah kan. Pakiban perjuangan awak Taliban Afghanistan. Jiôh sigohlom Taliban berjuang na mujahidin Afghanistan. Watèe dipeutroe Rusia jameun atau Uni Soviet. Nyan pakiban perjuangan Taliban dipeutroe Yahudi Amerika. Cukup le cit ureueng Islam di Afghanistan, persis lagèe di Aceh uroe nyoe. Soe peugah ureueng Aceh kon 100 persen Islam? Soe peugah Afghanistan kon Islam? Tetapi nyang cukup sedih geutanyoe, ha, padahai hana peureulèe tapeusaboh ketika Islam nyan menjadi pegangan di dalam perjuangan geutanyoe. Sabab geutanyoe ka saboh keyakinan, saboh bansa teuh, saboh agama teuh. Meuawak nyoe lakèe meu'ah lôn peugah bak ureueng droen beuh. Na neuteu'oh pakiban nasib Timor Leste, hana trok 1 juta awaknyan. Tapi jeuet ipeuteubiet TNI di, jeuet ipeuteubiet Indonesia di Timor Leste. Awaknyan hana dasar nanggroe, Teungku. Nyoe meuharam bulèe teuh watèe tapeugah. Awaknyan, nyan si Alkatiri nyan Islam. Uskup Belo Kristen. Peutinggi Kristen idéh kheun Uskup Belo nan. Jameun na teuingat na awai peusaboh droe ditentang kezaliman Indonesia di Timor Leste. Nyang aneh jih di Aceh uroe nyoe, lagèe keujadian di Afghanistan. Mantong na ureueng Islam Afghanistan idong rot kafé Yahudi Amerika. Uroe nyoe peue faedah teuma di Aceh? Nyoe hana cerita beungèh lé. Nyoe harôh tapeugah sekalipun keunong ureueng sampéng rumoh teuh, atau keunong ureueng di dalam rumoh teuh. Hai na peugawée jih, peugawée kuaket kantor urusan agama. Kon teungku inan. Ha, peulom ketua kuaket, kepala ureueng peunikah ureueng di kantor ipai kecamatan. Man padum boh kecamatan seluruh Aceh. Nan teudong, 373 boh kecamatan. Berarti 370 droe teungku ka inan. Nyang tiep uroe tabek bendera, tiep uroe lé nyan. Tiep poh 10, tiep uroe geukheun lagu Indonesia Raya. Soe peugah nyang kon Islam? Islam pribadi keuh. Pakon lôn ulang-ulang ata nyoe? Nan teupeue pakon? Heh? Lôn ulang-ulang ata nyoe karena na seubahagian ureueng Aceh Islam nyan hana galak ikeu nanggroe Islam, hana galak ikeu nanggroe nyang ka lheueh geupeudong lé nèk jih, lé indatu nèk. Nyoe taulang-ulang nyoe, pakon hana takheun keu awak sikula, keu awak peugawée di kantô? Cit hana lé takheun jih nyan. Ka jeuet keu kaplak, peue takheun lom. Nyoe tapeuingat ureueng-ureueng nyang mantong jeuet tarhueng lam hrup nyan. Bèk sampai meutanom, meutanom, meutanom sampai trok bak idong geuh. Bék jak peugah droe geumaté Islam. Kiban cara geupeugah droe geumaté Islam sementara geudeungoe peurintah sekuler? Kon peurintah Islam, kon geupeujak huköm Islam. Islam pribadi kan, kan? Kon Islam geumeunang droe. Kon maté syahid, nyang maté biasa pih. Sabab hana geubela Islam nyan. Hana urusan nyan. Singoh meuseujid nyan dilheueh, igantoe ngon gereja, igan hana geulawan nyan. Sabab jeuet gak seumbahyang ho laén, sabab hana itam seumbahyang nyan. Kan ka iteubiet kalimat nyoe di Aceh nyan. Geutanyoe hana itam taseumbahyang, hana itam tapuasa, maté di Islam. Nyan dirawe lé milisi-milisi sipa uroe nyoe di Aceh. Walaupun beda di Aceh kan. Ilong lôn peutrang ata nyoe, karena di Aceh nyan hana lé pemikir Islam. Pemikir Islam. Pemikir tentang kemerdekaan, geukheun pemikir nyan intelektualitas, how to analis, geukheun, sorry, sorry. Wala peugah bahasa Inggris. Jadi, hana lé ureuëng Aceh uroe nyoe nyang menganalisa tentang keberadaan perjuangan Islam, peue murti efek jih, peue effort jih, peue efek jih, peue input jih, peue output jih. Nyoe hana. Ilong sampai uroe nyoe lôn kalon ka 20 thon dimenyerah di Helsinki hana tentang konferensi ataupun peue kheun seminar-seminar nyang ipeugét lé awak MoU nyan nyang dikemukakan pakiban output input tentang MoU maksud jih. Hana kan? Tapi keudroe-droe ju. Lagée jén saboh abeuk, hana ipeugah bak gob, inan laju dipajoh manok-manok, peue kheun bangké manok. Lagée meuruwa peuplueng bangké na, hana ipakat cirapée jih, sabab meuruwa ka raya jih. Cirapée ka ubit. Hai lawan meuruwa. Keumpat. Lôn peugah nyoe supaya na teumpat pakon menghambat kemerdekaan Aceh. Geutanyoe tapeugah trok u PBB keudeh talakée pengakuan internasional tentang Aceh merdeka, tentang negara Islam Aceh. Di sampéng rumoh teuh hana geuakui geuh droe geuh ureuëng Aceh, hana geuakui droe geuh negara Aceh, hana geuakui droe geuh bangsa Aceh. Ha? Bak bajée geuh bendera merah putih. Nyang ka jeuet keu camat bak dada brok kreueng sipa-i, bak utak nyang keuchik-keuchik Garuda Pancasila uroe nyoe, keuchik pih ka ipeusok bajée putéh luwa putéh. Ha? Ka lagée bu ureuëng peusok jai. Nyan watée lantik phon hana lap-lap lom. Nyan 3 thon bajée nyan uroe lantik ha, disalé saja, ipeuangén toh, ipeuangén. Nyang ikira nyan keuramat. Nyoe keu ngon bajée nyoe, ka jeuet keu bloe moto, ka jeuet keu bloe Honda, ka jeuet keu peusikula aneuk miet. Nyoe keuramat bajée nyoe. Nyoe gara bu kreueng, bu kreueng nyan hana iboh ié jih ngon lidah ilieh. Ilieh icok tisu keunan. Nyan ceulah-ceulah jih nyan icok ngon peue kheun nyan. Kartun nyang peugleh keu punyueng keunan. Nyoe lôn ulok, bék that deungoe haba lôn, lôn ulok sigoe. Ilôn, nyan ikan tu camat, ikan tu keuchik iduek. Nyoe péng similiar, ho kumé. Nyoe kupeugah mantong, nyan buet nyan ceumeucue salah utai. Mana bayangkan pencuri yang dipeuselamat lé sipa-i. Nyan mandum pencuri yang dilindungi lé sipa-i. Meunyoe tadrop, peue tadrop teuma? Awaknyan cit ipeulara pencuri sipa-i. Kan sistem pencuri mandum. Dipeubuet batas tapal Aceh dari permukaan laut ka jeuet 12 mil uroe nyoe. Baroe jih Aceh nyan perbatasan ngon laut Malaysia, nyan di Selat Melaka. Meunyoe keudeh u lautan India ngon Afrika keudeh. Pakon uroe nyoe ka tinggai 12 mil. Na iteupeue peue hana DPRD nyan, DPRK? Hana iteupeue pih tan. Maka ka uroe nyoe ka geujak peumimpin geutanyoe. Geutanyoe ka na peumimpin. Jalan bawai. Ilôn lôn peugah ata nyoe, ureuëng droe nyan bantah. Oh, ka nyoe nyang beutôi. Inyan camat nyan keuchik nyan cit peumimpin. Ureuëng nyan nyang hue geutanyoe lam syeuruga. Peue na peugah-peugah droeneuh keu teungku. Teungku nyan tiep uroe geumeudoa. Ha, tiep uroe nyang geumeugiet-giet droe ngon camat. Oh, peukara ipoh ureuëng salah droe. Keupeue dijak beurontak? Nyan awak gam nyan keupeue beurontak? Kon peungacau liar, GPK. Hah? Dan mana Soekarno ngon Soeharto? Kon lagée nyoe Aceh nyan. Nyang gara-gara ie kreh nyan, dua boh nyan, habéh meutem paneng bansa Aceh. Nyan sidum palak deh ka watèe tapeugah haba. Maka teukeupai mi nyan Soekarno ngon Soeharto nyan. Habéh peungeuh ureueng Aceh, jak poh ureueng Aceh. Nyoe uroe nyoe kan cuco jih deh nyan. Nyang talawan uroe nyoe, nyoe geutanyoe di neukalon droeneuh, neukalon neubayangkan siat lahé droeneuh pakiban, meudarah lahé droeneuh kan. Watèe geucok lé Mablin lheueh geuseumanoe, lheueh geukoh pusat antara hubungan ngon rahim mak teuh. Koh pusat, jih neubayang lé sayan watèe lahé. Sipa-i nyan watèe lahé lagèe nyan cit kan, pakon nyoe nyoe jih. Oh, na budé Teungku, mai tanyoe. Oh, na nyoe, tho yue jih, ka beuhe jih uroe nyoe. 14 di laôt di meh budé jak timbak ureueng Aceh. Geutanyoe ata nèk teuh kaya teuh. Pat iduek Islam droeneuh lé. Ha? Peue Islam bak babah? Pat iduek. Ha? Ci baca surat Al-Ansah beugöt. Peue makna syahid? Peue makna bela nanggroe, bela agama, bela harta? Meunyoe geutanyoe ka diuse lam rumoh, wajéb tabela peue han? Wajéb maté syahid. Na uroe nyoe, ipeurunoe watèe nyan bak sikula. Hana lé Teungku. Bak dayah? Na ipeurunoe. Soe peugah hana ipeurunoe? Di dayah ureueng istiqamah. Di dayah ureueng dipeurunoe Islam. Di rumoh sikula pih na peundidikan Islam lam 3 minggu 54 jeuem dikurangi 28, 8 kali 4, 40 jeuem. 40 jeuem di lam 3 minggu, karena 5 kali 8, 40. 40 dikurangi. Nyoe kan bagah tapeugah haba nyoe kan. 2 jeuem sagai bi peundidikan agama. Hana sép. Nyan keu cara sipa-i. Oleh oke lah, karena tanyoe na meunasah, na dayah di gampông, tajak beuet. Soe peugah tanyoe hana geupeurunoe agama? Soe peugah di dayah hana istiqamah, hana meusaboh bansa Aceh? Di meuseujid meusaboh istiqamah, di meunasah meusaboh istiqamah. Teutapi peue nyang hana? Hana item lawan. Maka moto lôn, tetap semangat dan istiqamah, wajéb lawan. Peue nyang talawan? Nyan keuh nyang talawan. Nyang talawan sistem nyang hanjeuet tateurimong lé geutanyoe, Teungku. Ha. Pakon taulang-ulang ata sot? Meuseumbayang pih ata sot kan? Aceh pih mantong ma sot, ma teuh mantong ma sot, bu mantong bu sot, Allah pih mantong Allah sot. Ha, awaknyan Tuhan ikheun keu Allah. Ha? Kayak kheun ketuhanan yang Maha Esa. Ha, nyan Tuhan. Beudôh ureueng Aceh, nyan Pancasila nyan hana meulanggar ngon Islam. Meunyoe hana langgar, keupeue neuk puja jih mah? Keupeue neuk seumah jih? Maka jeuet cit setuju hana meulanggar. Teutapi keupeue neuk seumah ata nyan? Peue ata nèk droeneuh nyan? Meucit nyang lagèe bak ureueng-ureueng peugah nyang hana salah. Pancasila hana salah. Oke, hana salah. Persis lagèe lam lampôh tanyoe. Ha, itamong bui. Pane na salah bui hana ka peugah-peugah. Salah droe keuh, ka jeuet cit. Oke. Tatanyong nyoe bak ureueng po lampôh. Setuju droeneuh bui nyan éh ureueng kang? Oh, setuju, karena nyan peuneujiet Allah cit, hanjeuet apa-apa. Nyan ureueng nyan, nyan alasan di Aceh nyan. Karena ipeugah nyan, makhluk Allah, i Jawa nyan ka hana lakèe cit jeuet keu ureueng Jawa cit. Jih kan peuneujiet Allah cit, peulom jih ka dimucap dua kalimah syahadat. Kana alasan trok keunan ureueng nyan. Nyoe hanjeuet tateurimong Teungku cara seumiki, nyan seumiki ortodok. Nyan cara seumiki ureueng-ureueng beukheun peupap agama Allah. Bacut-bacut ipeugah Allah karena ipeugah peuneujiet Allah. Bacut-bacut ipeugah karena jimucap karena Allah. Oh ka, inoe dimucap laju awak Jawa mandum, Batak mucap laju. Icok budé timbak laju ureueng Aceh. Bèk talawan lé sabab ka lheueh mucap ipeugah. Hanjeuet prang. Awaknyan ka Islam. Kan nyan. Maka jih hana ibela watèe ipoh ureueng Aceh. Karena nyan cara meurunoe awaknyan. Nyoe keuh nyoe peureulèe takoreksi bagi geutanyoe peujuang Aceh. Hanjeuet tateurimong gara-gara jih ipeugah droe Islam, jak poh ureueng Aceh. Hanjeuet. Hanjeuet tateurimong gara-gara jih ipeugah Islam, jak cok nanggroe geutanyoe. Hanjeuet, hareuem. Nampak? Nyoe poin jih lôn peugah. Geutanyoe hantom tapeugah keu gob brok. Meunyoe meuseu Islam di pat Turki, na tom jak ganggu Islam di Aceh. Peue urusan tanyoe Islam di Turki ngon Islam di Aceh? Malah tanyoe memang syara teuh beureuh jih nyan. Bertamadun tanyoe, bermitra koalisi dengan kerajaan Islam di Turki jameun ngon kerajaan Islam di geutanyoe. Beutôi kan? Uroe nyoe na Islam di Melayu, di peue di Malaysia. Hana jak rupa nanggroe geutanyoe peue urusan. Nyoe nyang cukup paléh, blah di laôt Pulo Jawa ipeugah Islam, ipeubangai ureueng Aceh nyang ipeugah bunoe. Hah?